السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. دائما في قناة نجاحكم في le module Gestion de la relation client. Alors, سبق وشفنا les parties théoriques ديال la GRC, le client, خدمنا un exercice في la valeur client, شفنا أيضا la fidélisation du client, la segmentation par la loi de Pareto, la méthode ABC et la loi أو la méthode RFM وخدمنا فيهم un exercice. ايضا شفنا la partie ديال le traitement des réclamations. باش تشوفوا جميع هاد الفيديوهات اللي سبقوا درنا، راه كنخلي لكم le lien في la description ديال ال playlist، غير كليكيو عليه غادي يعطيكم جميع الفيديوهات وبالترتيب. اليوم حنا في la partie الاخيره ديال la gestion relation client، هي la GRC à distance. Donc نبداو le cours ديالنا. GRC à distance هي كنجيري la relation مع le client ديالي عن بعد، soit par téléphone او لا par courrier. Le courrier ممكن يكون un courrier électronique، يعني sur internet، او لا courrier postal، غنصيفط ليه une lettre domicile ديالو. Donc غنبداو بالتليفون، من بعد نشوفوا le courrier électronique. Le téléphone, il faut choisir un dialogue ouvert et conjugué au présent. Faire parler le client et s'intéresser de lui, gagner sa confiance et gagner du temps. خاصني نختار واحد dialogue يكون سهل منفتح ويكون conjugué غير في le présent باش نسامبليفي الهضره ديالتي، نخلي le client يدوي، يعني نعطيه الحق انه يدير l'expression، ايضا نبين ليه انني راه مهتم به ونربح la confiance ديالته، en même temps نربح الوقت. Donc هذا كان واحد l'introduction كيفاش خصني نجيري un appel téléphonique. هادو هما les bases. دابا غادي نشوفوا les étapes du contact téléphonique، يعني المراحل اللي كندوزو منها ملي كنكونتاكتي un client ولا ملي client كيكونتاكتيني. Alors, أول حاجة هي la présentation et questionnement du client. Donc, أول شيء خصني نتبريزونتا. Bonjour, je suis X de l'entreprise Y. Voilà, هنا درت salutation هي bonjour، قدمت ليه راسي شكون أنا وقدمت ليه الشركة اللي كنغوبريزونتيها. من بعد كندوز le questionnement، يعني كنسول هذاك le client إلا كان هو معيط ليا، كنسولو مثلا على la raison d'appel، شنو ممكن نعاونو. Les questions كتكون question fermée أو la question ouverte, question alternative. Pour la question fermée, il y aura une réponse binaire. Donc, ملي غنسولو question fermée، يعني اه لا، راه réponse binaire، يعني فيها جوج ديال الاجابات. هاد la réponse هادي elle est précise، يعني واضحه، غادي يقول لي اه يا اه، non راه هي non، mais elle limite la capacité d'expression du client. هنا بحال عطيتكم l'avantage و l'inconvénient ديال هاد ال question هادي، هي راه précise، ال client يعطيني réponse واضحه، ولكن تقدر ال client يحس بها انها ديك ال question كتليميتي باش يعبر على l'avis ديالو. اذا هذه هي la question fermée. La question ouverte valorise le client. ملي كنقول client vous pouvez me parler de votre expérience avec nous ولا vous pouvez me parler de vos préférences، راه كنعطيه الحق باش يدوي بزاف. Donc ال client كيحس براسو valorisé، mais il y a le risque d'être loin du sujet de contact. نقدر انا نكون سولتو على واحد المعلومه، هو ال client غادي يخرج ليا من ال sujet ديال ال contact ديالي، ce qui fait غادي نضيع الوقت بزاف معاه. ايضا كاينه la question alternative، يعني كتعطيني le choix، كنقول ليه vous préférez prendre un téléphone portable ou un téléphone fixe. Donc هو يقول لي soit le fixe, soit le portable. هاد la question هادي كتمكنني انني نتجنب le refus du client. ملي غنقول ليه واش بغيتي هادي ولا هادي، راه يقول لي وحده فيهم، ولكن قلت ليه واش بغيتي تشري من عندنا، يقدر يقول لي لا. خصني نلعب على la psychologie ديال هذاك le client. اذا هنا حنا دائما في la première étape ديال ال contact téléphonique اللي هي la présentation et questionnement du client. من بعدها l'étape suivante, c'est la reformulation. مني مثلا le client كيجاوبني اولا كيقول لي la question ديالتو، je dois reformuler. مثلا واحد le client عيط لل service client ديال واحد l'entreprise، قال لينا بغيت نريزيلي le contrat ديالي وبغيت نعرف les frais de résiliation وكيفاش ندير واحد autre abonnement. حنا مثلا الشركه ديال les abonnements téléphoniques. انا كشخص اللي معيط ليا ال client خصني نغوفورمولي، نقول ليه est-ce que votre demande était par rapport à la résiliation de votre abonnement chez nous et les frais de résiliation? Également, vous souhaitez acheter un autre abonnement? Donc هنا كنغوفورمولي la demande ديال le client، وفي la reformulation براسها نقدر نعطيه la solution او نتريتي مع داك le client la demande ديالته. Après, je traite les objections. مثلا le client قال لي الثمن ديال l'abonnement الثاني راه غالي بزاف، je dois traiter هذيك l'objection ديالته. Après, on doit conclure. الا مثلا هذاك ال client شرا من عندي، غنقول ليه on résume votre commande: vous avez acheté chez nous un abonnement ديال 150 dirhams, voilà, je valide la commande. هذه بحال كتريزومي شنو درتو في هذاك l'appel. Après كاينه. وكاينه la prise de congé هي au revoir, passez une bonne journée, à tout à l'heure. Donc هنا هادو هما les étapes du contact téléphonique. دابا غادي نشوفوا كيفاش خاص يكون هذاك ال contact téléphonique. كنسميوهم هنا les 4 C. Donc la personne اللي غادي تعيط لهذاك ال client او اللي غادي يعيط لل client خاصها تكون claire، تكون واضحه، لان ال client par téléphone ما غاديش نبقى انا ندوي معاه gros mots. مازال face à face نقدر نوضح ليه، ولكن par téléphone خاصني نكون معاه clair, courtois يعني محترم، وكنستعمل des formules de politesse, concis يعني ما قل ودل، تكون la réponse ديالتي قصيره ولكن efficace, et concret يعني نكون واقعي، ماشي نقول لل client شي حاجه اللي ما كايناش، نكون concret وواضح. دابا غادي نشوفوا comment traiter un client mécontent. هاد la partie هادي كتشبه واحد شويه la partie اللي شفنا في traitement de réclamation, surtout comment répondre oralement à une réclamation. غير هنا في السؤال في الامتحان الا قال لك مثلا comment répondre oralement à une réclamation، غادي نديرو داكشي اللي شفنا في الفيديو ديال traitement de réclamation. الا قالوا لي comment retenir un client mécontent، غنستعملوا هاد المراحل اللي عندي هنايا. Mais قبل ما غادي ندوزو comment retenir un client mécontent، غادي نشوفوا les enjeux او لا les défis، شنو هما التحديات اللي عند هذيك la personne اللي كت traiter un client mécontent. كاين un défi réactif، يعني la réaction ديالتي vis-à-vis هذاك ال client. Je dois savoir canaliser le stress du client. Donc خاصني نعرف كيفاش ن canaliser. شنو هي canaliser؟ يعني نخلي داك le stress du client ما يبقاش غادي وكيكبر، نحاول نخليه غادي حتى ما يبقاش. Donc هادي c'est une réaction، خاصني نت adapta لل réaction ديال ال client ون canaliser le stress ديالو. كاين un défi affectif، خاصني نكون عندي واحد l'affection، واحد العاطفه تجاه هذاك ال client. كاين un défi cognitif, analyser la situation et proposer des solutions. هنا كاينين ثلاثه ديال التحديات خاصنا نديرهم كاملين في دقه واحده. Donc نكون réactif، يعني نحاول نقص من stress ديال ال client، نكون affectif، ندير la compassion, après خاصني نحلل la situation ديال ال client ونلقى ليه solution، لانه هو معيط على قبل هذيك la solution. Donc هادو بحال les défis اللي عند la personne اللي كت traiter les réclamations. دابا غادي نشوفوا comment retenir un client mécontent، يعني كيفاش غادي نستقبل هذاك ال client اللي كيكون mécontent. اول حاجه هي laissez-le s'exprimer et le compatir. هذه سبق وقلناها في ال traitement de réclamation. Client mécontent خاصنا نخليوه يعبر وخاصنا نسمعوا ليه, et on doit le compatir، خاصنا نتعاطفوا معاه ونبينوا ليه التعاطف ديالنا معاه. Faire exprimer le client au sujet de sa réclamation. واخا هو déjà دار une expression وعبر لي على المشكل ديالو، خاصني نخليه، نزيد نخليه exprimer plus، لان مثلا انت ملي كيكون عندك شي مشكل وكتحكيه لواحد الشخص وهذاك الشخص كيبان لك كيسولك وكي demander plus d'informations، كتقول هذاك الشخص راه مهتم بيا. C'est la même chose في traitement ديال un client mécontent. Également, il faut noter les réponses pour montrer que la réclamation est prise au sérieux. يعني هذاك ال client كيقول لي انا عندي هذا المشكل وعندي هذا وعندي هذا، خاصني نبان ليه انني راه مهتم بهذوك les réponses اللي كيعطيوني، نوطيهم باش تبان لي انا ال réclamation ديالته ماشي غير كنسمعوا ليه وصافي غنقولوا ليه بسلامه، خصنا ناخذوها بعين الاعتبار. Ensuite, il faut explorer l'attente du client. ملي كيعبر ليا، ملي كن noter les réponses ديالو، خاصني نعرف شنو هو الرغبه ديالته بالضبط. ملي un client كيعيط لك mécontent ما كتعرفوش شنو باغي، واش باغي un remboursement، واش باغي هو carrément ي résilier le contrat معانا. هنا خاصني نعرف هذاك ال client شنو باغي، لان كاينين des solutions, oui، كل réclamation عندها des solutions وغالبا كيكونوا بزاف ديال les solutions، ولكن خاصني نعرف هذاك ال client شنو هي la solution اللي غادي تناسبو. Et je dois m'engager personnellement pour traiter la réclamation. يعني خصني نلتزم مع داك ال client باسمي وباسم الشركه ان ال réclamation ديالته، يعني الشكوى ديالته، غادي traita وغادي نلقاو ليها une solution. Tenir le client informé des solutions et le remercier. مثلا هذيك المشكل اللي عند ال client الحل ديالو كاين sur place، ممكن ديرو معاه غير par téléphone. Donc هنا غتقول ليه voilà هو الحل اللي لقينا ليك. الا كان داك الحل مثلا واحد ال client خسرات ليه واحد la machine وغادي خصنا نصيفطوا ليه un technicien، راه الحل ما غاديش يكون instantané، غادي يكون حتى من بعد. نقول ليه راه الحل غادي يكون ملي غادي يجي عندك ال technicien وغيصاوب لك la machine. Ou je dois le remercier tout d'abord pour sa compréhension، وهذاك ال client عيط لينا وتقاسم معنا la réclamation ديالته. Donc هنا هادو هما les étapes اللي غنتبعوهم pour retenir un client mécontent. Donc دابا غادي ندوزو le plan d'appel émis. L'appel émis يعني حنا كنعيطوا le client. هنا كتكون غالبا في la prospection و في la vente. هاد le plan كنسميوه CROC، كل حرف عنده واحد المعنى. C هي contact. Donc اول حاجه في l'appel émis, je dois contacter le client، يعني كن contacter، كندير la présentation. R, c'est la raison d'appel، يعني كنقول ليه علاش انا معيط ليك. O, l'objectif du vendeur. Prise de rendez-vous. خصني ندير l'objectif ديالي لانني ملي كنكون معيط كيكون عندي un objectif, soit pour faire la prospection de nouveaux clients, soit pour proposer aux clients d'autres offres. Donc هذا هو l'objectif ديال le vendeur. من بعد كاينه la conclusion اللي فيها la reformulation ديال situation وايضا la prise de congé. دابا غادي ندوزو باش نتعرفوا على واحد l'outil اللي كتخدم به GRC اللي هما les centres d'appel. Ce sont des postes de travail téléphoniques destinés à des actions de télémarketing. هما واحد les postes de travail téléphoniques، يعني كنخدموا par téléphone، اللي كيكونوا موجهين ل des actions télémarketing. Télémarketing يعني بحال كندير ال marketing par téléphone. في les centres d'appel كاينين les appels entrants، يعني اتصالات الوارده، يعني ال client اللي كيعيط لينا pour une assistance، يعني باش ياخذ واحد المعلومه ولا باش ن assister باش يستافد من واحد l'offre. وكاينين ايضا les appels sortants، يعني حنا كنعيطوا لل client وكيكون الهدف من هذا les appels هي la prospection، يعني نقلب على de nouveaux clients او لا نبيع les clients اللي déjà كانوا عندي او لا des prospects. دابا غادي نشوفوا le courrier وغادي نركزوا اكثر على le courrier électronique، يعني par email. Donc هنا غادي نشوفوا غير les règles de réussite du mailing. Donc هنا كندويو surtout على les emails اللي حنا كنصيفطوهم لل client باش نديروا ليه une proposition commerciale. Donc il faut connaître l'offre commerciale. خاصني نعرف هذيك l'offre اللي انا غادي نقدمها لل client ونعرف les objectifs، يعني شنو خصني نحقق مع داك ال client، شنو خصني نبيع ليه، شحال خصني نبيع ليه. Et la cible اللي هو هذاك ال client خصني نعرف عليه مجموعه ديال المعلومات. La deuxième règle هي une phrase par idée، يعني l'idée كنشرحها في phrase وحده ou une idée par phrase. Donc هادشي راه كيعني نفس الحاجه، يعني idée وحده كنديرها في phrase. ما يمكنش une idée نديرها في deux phrases، خصني ندوي عليها في une phrase وندوز ل idée اخرى. Il faut être précis et concret. Le client بغيت ندير ليه une proposition commerciale، ما غنصيفطش ليه واحد le texte كبير اللي ما غاديش يقراه. خاصني نمشي direct au but ونكون واقعي، يعني concret. Imager le langage. Donc ال client الا ما كانش كيشوف واحد ال produit قدام عينيه راه غادي صعيبه باش يشريه. Donc هنا خصني داك ال langage اللي انا غادي ندوي مع ال client يكون imagé، بحال كنعطي واحد الصوره لل client على داك ال produit غير par écrit, d'accord? Il faut également utiliser les mots magiques. باش attirer un client خصني نستعمل quelques mots magiques بحال مثلا gratuit, nouveau, cadeau. Donc حنا غير الا بانت لينا une offre فيها gratuit ولا cadeau راه كنكليكيو عليها وكنقلبو وكنقراو عليها اكثر. Donc هاد les mots magiques كيخليو ال client يشوف هذاك le mail ديالك. Donc هنا شفنا les règles de réussite du mailing، هي الحاجه الوحيده اللي غادي نشوفوها في le courrier، وهكا غادي نكونوا سالينا ال module كامل ديال la GRC. الا لاحظتوا راه module سهل بزاف، خاصني غير نحفظ la partie théorique ونخدم les exercices في la partie pratique. Donc la partie pratique فيها des exercices في la valeur client، يعني خاصني نحدد le coût d'acquisition, le coût de fidélisation ونحدد la LTV. كاينين ايضا les exercices pratiques في la segmentation, loi de Pareto, la méthode ABC او la méthode du scoring. Donc نتمنى تكونوا فهمتوا معايا هذا ال module. غتبقى لينا فيديو اخيره فيها les définitions المهمين اللي وردوا في هذا ال module، au cas où يتحطوا لنا في الامتحان نكونوا عارفينهم. ومن هنا الفيديو القادم كنتمنى لكم حظ موفق.